Mahana mātāmua nō ʻĀtete Homa, ʻia ora na, māuruuru maitaʻi tō ʻoutou fāriʻiraʻa mai iā mātou i tō ʻoutou nā ʻutuāfare, teie mai te tumu parau faufaʻa o tā tātou veʻa nō teie pō. E roto noa i tā tātou ʻāpī tūʻaro nui, tāpeʻa atoʻa mai tātou i te parau o te feiā e rohi nei nō te tiʻaʻau i te tereraʻa o te mau faʻanahoraʻa, ʻaore ia nō te fāriʻiraʻa iā ʻoutou, e mau taʻata tāmoni ʻore, ʻua riro rā rātou teie tōroʻa nō rātou, ei haʻapiʻiraʻa nō ananahi. Ei parau hopeʻa nā tātou, te hiva vaevae ʻārearea i tupu te reira i teie tāpati maha nō ʻĀtete i Papeʻete, nō teie pō e fāriu mai tātou i niʻa i te faʻaineineraʻa o te pupu nō Pīraʻe. I te peho nō Paʻofaʻi aʻe ra, ʻua faʻataʻahia te haʻapurororaʻa i te mau faʻanahoraʻa o te Heiva Tūʻaro Nui nō ʻoutou te nūnaʻa, teie rā noa atu ʻua tataʻu tō tātou mau ʻaito nō Farāni, ʻaita te rahiraʻa o te taʻata i haʻapaʻo noa aʻe e au ra ē, ʻua tāpapa te taʻata i te faʻanahoraʻa nō te mau haʻuti e te mau ō, te mea rā te mau haʻapāpūraʻa hau atu a Mataʻi Horaʻi e ʻo Laure Philibert. Maʻiri te hora 12 ʻua roaʻa te tīteti a Kauli Vaast nō te tuhaʻa ʻāfa. Teie e hurōhia nei te feiā mātaʻitaʻi. E manaʻo ʻoaʻoa hoʻi ia, nō hōʻē mea taʻata Tahiti ia, manuia mai roto te tātauraʻa, ā? ʻUa haere hoʻi i roto terā ʻāfa, tuhaʻa ʻāfa hopeʻa, ā? Iti rā hoʻi ʻo rātou i teie pā poʻipoʻi nei nō te tururaʻa ia Vahine Fiero, tei pou i niʻa iā Johanne Defay. E, ʻaita, mea itoito roa nō tō tātou pōtiʻi nō teie fenua. E, mea au roa atoʻa, noa atu hoʻi ia ʻaita e manuia, ʻaita hoʻi e rāveʻa, mai terā hoʻi, tē vai ra hoʻi e manuia, tē vai ra hoʻi e ʻaita e manuia. ʻAmuhia mai inanahi nei, rave rahi te mau haʻutiraʻa i faʻanahohia i teie ʻāua tiare nō Paʻofaʻi. E nō te mea ʻua faʻataʻahia te mau ō, te mau tāʻatiraʻa e te mau pūrururaʻa o tei ʻāmui mai. E rahi ʻārearearaʻa ia nō te huiraʻatira, mea rahi hoʻi ia te mau vāhi nō te faʻaʻetaʻetaraʻa tino, te mau vāhi haʻutiraʻa, tō teie mahana 400 tamariʻi nō te mau fare ʻoire, ʻaore rā nō te mau vāhi haʻapaʻoraʻa tamariʻi i haere mai. Te tuʻeraʻa pōpō i niʻa i te one, te ʻau, te huti taura, e tae atu i teie tāpati nei te mau faʻanahoraʻa faʻataʻahia nō te nūnaʻa i ʻō nei. I te mau mahana atoʻa e tiʻa na vetahi o rātou i te hora 4, rātou ʻo te mau rima tauturu ia nō te Heiva Tūʻaro Nui, te tahi pae e mau taʻata o tei tihepuhia nō te fenua nei, e ʻo tei faʻariro i teie faʻanahoraʻa ei haʻapiʻiraʻa nō tō rātou ananahi, te mea rā te mau haʻapāpūraʻa hau atu a Naya Bennett, i niʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia mai e Oriano Tefou e ʻo Mike Leral. Te tahi teie o te mau taʻata e haʻa nei i roto i te parau o te haʻapurororaʻa i te Heiva Tūʻaro Nui i te ahupoʻo. Rotopū ia rātou te tahi piahi o tei tihepuhia nō te tautururaʻa ia rātou i te pae nei o te tauiraʻa i te mau putu uira o te mau mātini tāviri hōhoʻa e nō te faʻaʻōhie atoʻa i te tauraʻa o te mau manureva pairati ʻore. Je sais pas trop ce que je veux faire plus tard. ʻAita vau i pāpū atu ra i te tōroʻa tāʻu e hinaʻaro nei e amo i teie taime, te mea pāpū, mea au roa nāʻu te parau o te tāviriraʻa hōhoʻa, te faʻahitiraʻa i te hōʻē ʻāʻamu ānei nā roto i te mau veʻa, pāpū, e ʻimi vau i te hōʻē tōroʻa i te reira pae. Ce que j'ai envie de faire, je pense. Ça me permet de voir déjà, Rāveʻa teie nō te fārerei i te mau ʻaito tuiroʻo o te ao nei, e ʻite atoʻa ʻoe i te huru o te faʻanahoraʻa nā hea e faʻatupu, faʻanaho i te hōʻē tataʻuraʻa, te mau mātini tāviri hōhoʻa, te mea e ʻaita e ʻitehia i roto i. Toutes les caméras, et cetera. Nō te rahiraʻa o te feiā nō te fenua, ʻua tāpaʻo mai rātou i niʻa i te tāpura o te mau rima tauturu nō teie Heiva Tūʻaro Nui, e ʻite noa hia rātou i au tō rātou ʻahu matie. Mea nehenehe roa, mea ʻoaʻoa, nō te mea e hōʻē noa taime teie ʻōroʻa e tupu mai i roto tō tātou oraraʻa, tō tātou nei iā Pōrīnetia, ā? Iā Tahiti taʻatoʻa tē ʻimi ra te rāveʻa nō te faʻahiahia teie ʻōroʻa ʻia tupu maitaʻi nā roto te tāhōʻēraʻa. Tītauhia mau rima tauturu e ʻua ʻite i te parauparau i te tahi atu mau reo. Il y a des journalistes qui sont impressionnants. ʻUa ʻite au te tahi mau pāpaʻi veʻa faʻahiahia mau, te reo Peretāne, te reo Paniora, te reo Peretiria, tauitaui noa, ʻaita e fifi, hau roa atu, nāʻu e fāriʻi i te mau māʻona ʻia hope anaʻe tā rātou faʻaheʻeraʻa, ʻāpeʻe atu ai ia rātou nō te uiuiraʻa manaʻo, ʻaita atu ai. C'est chouette, c'est vraiment chouette de voir ça. Haʻamaitaʻi tō rātou parau oraraʻa ʻohipa, oraraʻa haʻapiʻiraʻa, e ʻaore rā tauturu, tei pāpū, tē ora pāpū nei rātou i te hōʻē tataʻuraʻa faʻahiahia mau. E i niʻa i te moana, i te ahupoʻo, hōʻē taʻata tei tārahu i te hōʻē poti nō te mātaʻitaʻi i te tataʻuraʻa peʻehia e tōna ʻutuāfare, tōna iʻoa ʻo Fernando Aguerre, e peretiteni teie nō te ʻāmuitahiraʻa o te ao nei nō te hōrue, teie mai tōna manaʻo faʻaharuharuhia mai nō tātou e te mau ʻaito ʻo tei hurihia mai ra e Naya Bennett. Mai te peu 100,000 taʻata tei ʻite ana ia te ahupoʻo i teie mahana, e raʻe roa hia te mirioni taʻata. Te fā teie nei nō te ahupoʻo ʻia vai noa ʻo te ahupoʻo mai tei mātauhia. ʻEiaha e patu i te mau fare tahua rarahi, ʻia vai noa ra te ruperupe o teie vāhi. Tē fānaʻo nei taua ʻoire i teie mahana i te hōʻē ʻēʻa turu ʻāpī. Faʻaʻāpī atoʻahia te tahua i ʻō nei, e fānaʻo atu te mau fatu fare tārahu i te faʻatianianiraʻa o te heiva tūʻaro nui. Te uiraʻa i teie mahana, e nāhea i tāpeʻa teie vāhi, tōna ruperupe, e te heʻeuri o teie ʻoire, tōna nūnaʻa taʻata, e teie hoʻi ia vāhi faʻaheʻeraʻa faʻahiahia mau. This beautiful community in front of this beautiful surf spot. Rā, e inanahi nei noa atu ʻua faʻataimehia te mau tataʻuraʻa, ʻaita te mau faʻanahonahoraʻa i taupupū noa aʻe, e nō te mea hoʻi ʻua ʻōpanihia tā tātou ʻāfata teata e tāviri i te hōhoʻa i te mau ārea piʻihia fan zone, nā te mau rohi pehe te feiā ʻori i haere roa mai e faʻaʻite i tō rātou ʻaravihi i mua i tā mātou tāviri hōhoʻa, teie mai rā te mau pūʻohuraʻa a Naya Bennett, i niʻa i te mau hōhoʻa a Oriano Tefou e ʻo Mike Leral. Noa atu e ʻua peʻe ʻo Griffin Colapinto rāua John John Florence i rāpae i te tataʻuraʻa nō te ahupoʻo, ʻāreʻa te parau o te fenua Marite, ʻaita ʻoia i hope. Inaha, teie mai nei tō tātou Elvis Presley nō te fenua, a Rocky Gobre. ʻUa haere mai vau teie mahana nō te hīmene, tō tātou parau taeaʻe nō te Jeux Olympiques, e mea ʻoaʻoa roa, haere mai teie mahana nō te hīmene, nō rātou. Mea hīmene hoʻi vau parau hīmene a Elvis. ʻUa ʻite vau atu. ʻIa fāriu mai, ʻua here mai na. Parau hīmene a Elvis. Māuruuru. ʻA tahi nei ʻia tāpura atoʻahia ai te breakdance i te heiva tūʻaro nui, e i te fenua nei, tē vai atoʻa ra tā tātou feiā ʻori, tei haere roa mai i te ahupoʻo e faʻaʻite i tō rātou ʻaravihi. E ʻori teie nō roto mai ia i te mau aro. Nō reira, e ʻere te taʻatoʻaraʻa tei mātau i teie ʻori. Teie nei rā, ʻua ō i roto i te heiva tūʻaro nui, te auraʻa, e riro atu ei ʻori tuiroʻo nā tō te ao nei. Terā te vāhi faʻahiahia nō mātou, hau roa atu, nō roto mai teie ʻori i te mau aroā feiā riʻiriʻi nō New York. ʻAita atu ia e parau faʻahiahia. Mai te peu i te haʻamataraʻa, ʻaita te tuhaʻa o te fan zone i faʻaʻohipa maitaʻihia, nō te tuhaʻa hopeʻa o te tataʻuraʻa, e ʻī roa te taʻata i reira. Te vāhi fifi, tītauhia e tāpapa ʻoiʻoi i taua vāhi, inaha, 600 anaʻe taʻata tē fāriʻihia i reira. Terā, e niʻa atoʻa i teie tumu parau tātou e ʻōpani roa ai i teie ʻāpī heiva tūʻaro nui. Te oraraʻa poritita Homa, ʻua tāmau faʻahou te rururaʻa a te mau mero ʻāpoʻoraʻa rahi i teie poʻipoʻi nei, terā hoʻi, ʻua tuatāpapahia te faʻaʻaifāitoraʻa i te tāpura faufaʻa a te hau fenua, roto i te mau rāveʻa tārenahia e te faʻatereraʻa, ʻua haʻamanahia te ʻōpuaraʻa ture fenua nō te tauturu i te feiā e ʻimi nei i te ʻohipa, haʻapāpūraʻa hau atu a Tauhiti Tauniua Musan, i niʻa i te mau hōhoʻa a Emma Mathieu. 37 reo tei māʻiti te faʻanahoraʻa a te faʻatereraʻa fenua nō te haʻamaitaʻi i te ʻimiraʻa ʻohipa i te fenua nei. 16 tino tei haʻapae. Te tuhaʻa rahi o te tauturu ferurihia e te pū a te SEFI, ʻoia hoʻi, ʻia tomo i roto i te hōʻē tau faʻaineineraʻa. Fonction de ses qualifications ou pas, en fonction de son E hiʻohia tāna tau haʻapiʻiraʻa, hiʻo-atoʻa-hia tōna ʻaravihi, i niʻa i te hōʻē tōroʻa mai te peu tē vai ra. I reira, toʻohia atu ai ʻoia i roto i te hōʻē tau faʻaineineraʻa tāʻotiʻahia. Taime haʻapiʻipiʻiraʻa nōna, hou ʻua tomo roa atu ai i niʻa i te hōʻē tōroʻa ʻohipa. E mai te peu tē vai ra iāna te ʻaravihi i niʻa i te hōʻē ʻohipa, arataʻihia ʻoia i roto i te hōʻē taiete, tē nehenehe e tihepu roa iāna. E nō te tūraʻi i te mau taiete, hōʻē faʻanahoraʻa atoʻa tā mātou i reira. Se dirigera vers une entreprise qui pourra le recruter. Hau roa atu, mau tauturu taʻa ʻē tā mātou i manaʻo atoʻa nō te mau ʻoire o te mau motu ātea. Les communes et des archipels éloignés. Nō te pae pātoʻi, te iʻoa nō tei taui, ʻāreʻa te mau faʻanahoraʻa ʻohipa, ʻaita ia. E ʻia ʻore te mau tihepuraʻa taʻata ʻia haʻaporitita faʻahouhia, ʻua faʻaoti te faʻatereraʻa e huti tārero te mau tino e fānaʻo i teie tauturu. ʻIa ʻite atoʻa mai tātou ē, i roto i tā rātou haʻapiʻipiʻiraʻa, e riro tātou i teie, e taʻata e hinaʻaro ānei i te rave i te ʻohipa i reira, ʻua tae tōna ʻāʻau nō te rave pāpū i te ʻohipa, nehenehe ai, te mau ʻoire ānei, te mau taiete ānei, e te hipo mai te taʻata, ʻore noa atu, ʻua riro terā taime e hiʻoraʻa ē, terā te taʻata pāpū nō te hipo mai i roto i te taiete, ʻaore rā i roto i te ʻoire. Nō reira, ʻua ani mātou, nō te aha ʻoutou e faʻaʻere ai i te mau ʻoire? Vaiiho te mau ʻoire, ʻia nehenehe atoʻa rātou ʻia haʻapiʻipiʻi, ʻia rave mai i teie feiā e ʻimi ra i te ʻohipa. Nō te tahi pae, ʻua faʻaoti e haʻapae ia rātou i mua i te manaʻonaʻo tā te mau faʻanahoraʻa ʻāpī e faʻatupu ananahi. Nous pensons que le texte n'est pas abouti parce que nous avons aucune évaluation. ʻAita teie puʻe parau i oti roa atu ra, ʻaita hōʻē pūʻohuraʻa i niʻa i te mau faʻanahoraʻa tahito, e mea peʻapeʻa roa. I te mea tē vai ra te tahi mau faʻanahoraʻa tei manuia maitaʻi, i teie mahana, ʻua hinaʻaro-noa-hia e tuʻu mai te tahi mau iʻoa i niʻa i te mau faʻanahoraʻa tei tupu ʻē ana. Haʻatupahia te moni, e tei roto hoʻi tātou i te tau fifi. Faʻaroʻohia te mau mero i te parauraʻa ē, e faʻahoʻihia te taʻata i niʻa i te turaraʻa. E ʻita mātou e manaʻo ē, nā teie 50.000 moni farāni nō 39 hora ʻohipa e tauturu iāna. Nō te pae pātoʻi noa ā, ʻua rū te faʻatereraʻa fenua nō te faʻatere i teie mau faʻanahoraʻa, tē riro i te haʻamata i te ʻāvaʻe ʻātete, ʻaore rā tetepa. Nō te mau haʻamāramarama taʻa ʻē, ʻa haʻafata tātou ia i te pū a te SEFI. Tā tātou ʻāpī tōtiare, i roto i te hōʻē vauvauraʻa manaʻo i teie poʻipoʻi nei, ʻua pūhara mai te mau pupu pāruru rave ʻohipa CSTP faʻaʻō CSIP, ʻo Tahi, ʻo ʻOe Toʻe Rima, ʻa tiʻa i mua i tō rātou, i te tumu rātou i faʻataime ai te parau nō te faʻaearaʻa ʻohipa nō te mau taʻata rave ʻohipa a te hau i te fenua nei, e ʻite mai ʻoutou, tei roto te mau pāpaʻi parau ʻaupupu i te tīaʻiraʻa i te mau pāhonoraʻa pāpū nō te faʻatuhaʻaraʻa, tātararaʻa a Rarahau Mahaʻa e ʻo Esther Cuneo. La première, c'était de trouver un système alternatif. ʻAita i pāpaʻihia i niʻa i te ʻāpī parau, e parau ra, mai roto mai ra i te vaha o te faʻatere hau farāni e tiʻaʻau i te ara moana ʻo Marie Guévenoux, e turu te ʻāpoʻoraʻa ʻiriti ture i te ʻīrava haʻamaitaʻiraʻa. Il y a pas d'accord. Ils nous ont assuré justement de leur soutien et que c'était le message qu'ils allaient passer au niveau du gouvernement. Tout comme Tā mātou i ani atu i te faʻatereraʻa hau farāni Guévenoux vahine, ʻeiaha e pātoʻi i teie ture haʻamaitaʻiraʻa. E mono ai teie fifi i te ʻē, rātou tei parau mai mātou, e ʻita rātou e pātoʻi i teie ʻīrava haʻamaitaʻiraʻa. Teie rā, ʻua haʻapāpū mai ʻoia i tāna ture, hōʻē atoʻa nō te tōmitera teitei. E ʻīrava haʻamaitaʻiraʻa, e monoraʻa i te ITR, inaha e ʻore roa tōna parau, rāveʻa nō te mau rave ʻohipa a te hau o te fenua nei, ʻia haere rātou i te faʻatuhaʻaraʻa, e fānaʻo 70 i niʻa i te hānere o te moni mai te mau rave ʻohipa a te hau i Farāni, inaha i roto i teie faʻaauraʻa ʻāpī, 30 i niʻa i te hānere tā rātou e fānaʻo. Le principe d'égalité et d'équité. ʻAita mātou e māuruuru nei e te taʻa ʻore atoʻa te huru a te hau Farāni ia mātou. ʻIa hiʻo mai tāua i te ʻīrava ture Élan, nō te matahiti 2017, ture e haʻapāpū nei ʻaita e taʻa ʻēraʻa i rotopū i te mau rave ʻohipa a te hau nō te ara moana, e te mau rave ʻohipa a te hau e ʻohipa nei i Farāni. Taʻa ʻē atu i te moni faʻatuhaʻa tē tītau nei te mau pupu i te tūraʻiraʻa i te mau rave ʻohipa a te hau tamariʻi nō te fenua i niʻa i te mau tiʻaraʻa faʻatere nō te mau piha a te hau, e hau roa atu i niʻa i te ʻāpaparaʻa o te mau pūai ora o te ʻāpoʻoraʻa ʻiriti ture nō te tururaʻa i te ʻīrava haʻamaitaʻiraʻa. E te tahi atoʻa parau poto nō te faʻaearaʻa ʻohipa a te mau rave ʻohipa nō te pū Tahiti Sûreté ʻo South Pacific Sécurité, nō te toruraʻa o te taime ʻua ruru faʻahou te mau tiʻa ʻaupupu pāruru e nā faʻatere e piti o te mau taiete nō te tuatāpapa i te moni ʻāvaʻe tāhinu 13 ʻāvaʻe, 13e mois ʻia parauhia, ʻaita rā te mau tauʻaraʻa parau e nuʻu nei, tōna auraʻa ʻia tae mai i te taime nei, tē tāmau noa ra teie faʻaearaʻa ʻohipa. Te Hiva Veve, ʻārearea, ʻa tārenahia teie faʻanahoraʻa nō teie tāpati maha nō ʻātete, haere roa tātou i roto i te faʻaineineraʻa o te pupu nō te ʻoire nō Pīraʻe, ʻatau hepetoma teie nei, tō rātou feruriraʻa i tō rātou ʻahu ʻori, e tā rātou haʻutiraʻa, te vāhi faʻahiahia e ui ʻāpī nei te rahiraʻa o te feiā ʻori, mai tā Heimanu Manutahi e ʻo Rarahau Mahaʻa e haʻapāpū mai ia tātou. Noa atu te poto o te taime, ʻaita roa atu ʻo Pīraʻe e haʻamarirau. Hōʻē ʻāvaʻe tei hōroʻahia nō te faʻaineine maitaʻiraʻa i tā rātou haʻutiraʻa, nā reira atoʻa hoʻi i te hāmaniraʻa i te mau ʻahu. ʻUa mātauhia te ʻoire nō Pīraʻe nō te faʻaineine te mau ʻohipa nā roto i te Heiva Taravana i Pīraʻe, nō te reira, mea rahi te mau taʻata tē rave te ʻohipa nō te faʻaineine ia mātou. Nō teie faʻanahoraʻa, tītauhia te mau rima tauturu, te niraraʻa i te mau ʻahu, e te tāpiriraʻa i te mau faʻaunauna. I te reo o te raʻatira, ʻia ʻite noa aʻehia te tumu parau. Hinaʻaro vau e haʻapiʻi. ʻUa haʻapiʻi mātou e teie nei, ʻua reva roa ʻōna ʻia nira te mau ʻahu. E tāmā roa ia. ʻIa faʻaroʻo-anaʻe-hia te toparaʻa reo o te feiā ʻāpī, e faʻanahoraʻa teie o tā rātou i tīaʻi noa na ʻa tau matahiti i teie nei. Te vāhi faʻahiahia nō teie matahiti, ʻua maraʻa te fāito o te uʻi ʻāpī. ʻAita atoʻa vau e huna atu, ʻua mataʻu riʻi hoʻi mātou, i te mea ē, e mea poto roa te taime, auaʻe tē vai ra te ʻanaʻanatae i roto i te feiā ʻāpī, tamaroa e tamāhine, terā rā, e ʻere roa atu i te mea ʻōhie. Tiʻaturi ra mātou ē, e tupu maitaʻi te ʻohipa. I teie matahiti, ʻua tāpaʻohia 11 vaʻa mataʻeinaʻa nō teie hiva vaevae. Rāveʻa teie nō te faʻaʻanaʻanatae, e nō te faʻaʻoaʻoa i te feiā ʻāpī. Taime atoʻa rā teie nō te faʻateniteni i te parau o tō rātou nei ʻāiʻa tumu. Rā, ʻaita atu ia e poroʻi ra, tāpapa atu ia i teie tāpati i roto i te ʻoire pū nō Papeʻete. Terā hoʻi mā, nā teie atoʻa tumu parau e faʻahope roa i teie veʻa nā tātou roto maʻa taime iti, tā tātou veʻa nā roto i te reo farāni, haʻapaʻohia mai te reira e Atena Milcam. Ananahi pō, nā tō mātou hoa papaʻi veʻa Mataʻi Horaʻi e rauti atu i tā tātou veʻa. Nō ʻō nei rā, fārerei ā tātou monirē i niʻa iā Tino TV. Mai te peu tē tāmāʻa ra ʻoutou, maitaʻi tā ʻoutou nā tāmāʻaraʻa, maitaʻi atoʻa ʻoutou i teie pō, te aroha ia rahi, pārahi ana, e ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua nātirara a Tino TV.